Coucou à tous. Alors, petite vidéo sur le jeu Soul Mask. Donc, je l'ai acheté avant-hier et puis partager un peu le début du jeu. Voilà, vous présente une petite présentation simple. Rien. Novice encore. Le solo, allez. C'est facile. Attends, je vais rester. On commence bien. La taille, pas mal, on va. Le masque qui peut faire des pouvoirs spéciaux. En haut à gauche. Alors, visez les buissons à proximité. Pierre au sol à proximité, appuyez sur E pour ramasser. Graphique soit assez sympa.
pierre. Pas très doué pour trouver des pierres, visiblement. À la page, ah. Maintenir le clic gauche, enfoncer en arrière, faire, faut des fibres. Et c'est un jeu de stock. Premier. La pierre. Arme commune. Je déverrouille tout en tant qu'affaire.
une lance en bois. Vous voyez bien, pour l'instant, il n'y a rien de compliqué. Là-bas. Papier. La viande. Ah. Ah. Non, l'arbre. J'ouvre tout. Ah, tranquille. Aussi.
Dans... Aucun truc. Ballon. Ah, vêtements, oui. Ça, je dis bito. Ah bon, non, simple. Donc. Grossière.
Skrillex. Ça, voilà. Le feu du- S'arrêter là. Ah si, c'est pas petit. Oh, allô. C'est un très bon jeu. Bye bye.